hnamv haic nyei gorx-youz, meih mbuo zungv hiuv duqv maaih seix hnyouv sic oc, nduov mienh nyei sic, yuoqc mienh nyei jauv la'haaix oc. Hnangv naaiv mbuo zuqc faix fim, zuqc faix fim, maiv dungx zoux waaic nyei sic, maiv dungx zoux waaic sic, fai maiv dungx muangx zoux waaic sic nyei mienh nduov mbuo oc. Ninh mbuo gan ninh mbuo zoux waaic sic nyei oc, ziouc bun mbuo nyei wuonv nyei hnyouv ndortv mingh nyungc. Mbuo oix zuqc yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh, yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux nyei oc. Weic zuqc Saadaan oix dorh baamh gen nyei ga'naaiv daaih nduov mbuo. Ninh oix dorh baamh gen nyei ga'naaiv daaih yuoqc mbuo. Ninh oix dorh baamh gen ga'naaiv daaih seix mbuo oc. Saadaan dorh baamh gen nyei ga'naaiv daaih seix Yesu, mbuo buatc dorh baamh gen nyei ga'naaiv daaih yuoqc Yesu, dorh baamh gen ga'naaiv daaih nduov Yesu oc. Mv baac mbuo buatc ninh nduov mv zuqc Yesu oc. Yesu se wuov, Saadaan nduov mv zuqc Yesu, yuoqc maiv zuqc Yesu oc. Weic zuqc Yesu se benx baamh mienh, ninh yaac benx Tin-Hungh, hnangv naaic ziouc yuoqc nduov mv zuqc ninh. Mbuo buatc dongh Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh dorh ninh mingh deic-bung-huaang oc, yiem wuov 40 hnoi 40 muonz. Mbuo mangc da'yietv ginc se yiem Matv^taai da'4 nzang da'3, da'4 yiemc nor. Matv^taai da'4 nzang da'3, da'4 yiemc naaiv. Yesu yiem deic-bung-huaang zei 40 hnoi 40 muonz, maiv nyanc haaix nyungc, ziouc hnyouv sie mau aqv. Saadaan ziouc daaih seix Yesu, daaih nduov Yesu, daaih yuoqc Yesu. Mv baac seix maiv zuqc Yesu, nduov maiv zuqc Yesu oc. Yuoqc yaac yuoqc maiv zuqc Yesu. Yesu ginv maiv longc ninh lingc. Yesu ginv maiv longc ninh lingc. Ninh ginv longc seix zaangc, ei seix zaangc baamh mienh hnangv, ninh mv longc ninh lingc. Ninh maiv longc ninh lingc zoux seix zaangc nyei nyanc hopv, benx oix haic nyei jauv fai buangv hnyouv buangv eix nyei ga'naaiv oc. Ninh maiv ei Saadaan nyei za'eix, ninh maiv ei Saadaan gorngv nyei waac oc. Gorngv hnyouv sie se oix zuqc nyanc la'hnaangx oc. Hnyouv sie naaiv nyanc la'hnaangx se tengx duqv mbuo nyei buonv-sin haih longx, haih henv oc. Mv baac oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, yiem duqv horpc ziangh hoc oc. Mbuo buatc Yesu yiem deic-bung-huaang zei maiv nyanc la'hnaangx se weic zuqc Yesu laengz nyiemc mau oc. Yesu laengz nyiemc mau, maiv longc ninh nyei lingc, laengz benx seix zaangc baamh mienh, yaac ei Tin-Hungh nyei mouz deic oc. Yesu maiv longc ninh nyei lingc zoux la'bieiv benx njuov. Saadaan oix nduov Yesu zoux dorngc Tin-Hungh nyei mouz deic, mv baac nduov maiv zuqc Yesu oc. Mbuo baamh mienh se zuqc Saadaan nduov mbuo, zuqc Saadaan yuoqc mbuo. Mingh dorngc jauv, zoux dorngc sic. Maaih ziex nzunc mbuo zuqc Saadaan nduov mbuo fai yuoqc mbuo mingh dorngc jauv zoux dorngc sic. Nyungc zeiv se dongh maiv gaengh sienx Yesu mienh fai sienx liuz Yesu mv baac maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mouz deic wuov deix oc. Maiv hiuv duqv Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux wuov deix. Laaix Saadaan dorh mbuo, dorh baamh gen nyei ga'naaiv daaih nduov mbuo, daaih yuoqc mbuo. Ninh gorngv meih mbuo oix duqv buangv hnyouv buangv eix nor, zuqc hnangv naaiv zoux nor. Saadaan nyei za'eix ninh hnangv naaic gorngv. Ninh gorngv oix zuqc hnangv naaiv zoux, meih mbuo oix zuqc mauv lorz zinh zoih. Meih mbuo zuqc mingh ndaangc Yesu, oix zuqc zoux ndaangc aqv. Duqv zuov haic, zuov lauh haic oc. Oix zuqc zoux ndaangc aqv, mv dungx ei Tin-Hungh za'eix aqv. Saadaan za'eix ninh hnangv nduov mbuo. Meih mbuo zuqc mingh gunv mingh ndaangc Yesu aqv, gunv zoux ndaangc aqv. Hnangv naaic ziex dauh cingx daaih oix douh hungh heic nyei jauv, oix douh hungh heic nyei jauv, douh siepv nyei jauv. Janx waac gorngv, many people want to jump into the shortcut. Nor, ninh mbuo oix biu mingh ndaangc douh siepv nyei jauv hnangv naaic. Ninh mbuo mv oix ei Tin-Hungh nyei mouz deic oc. Ninh gorngv mbuo maiv ei Tin-Hungh nyei mouz deic nor, mbuo zoux ndaangc, mingh ndaangc Tin-Hungh nor se mbuo nimc Tin-Hungh, nimc Tin-Hungh nyei jauv zoux mi'aqv oc, nimc Tin-Hungh nyei mouz deic mi'aqv. Yietc nyungc se hnangv mbuo maiv gaengh dorng jaa, mbuo bueix doic ndaangc nor, hnangv naaic se nimc Tin-Hungh nyei za'eix mi'aqv oc, nimc Tin-Hungh nyei mouz deic nyungc. Maiv ei Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh nyei za'eix aqv. Mbuo maiv hiuv duqv mbuo zoux jiex daaih, mbuo haaix dauh yaac maiv hiuv duqv zoux jiex daaih nor, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nyei oc. Mbuo maiv hiuv duqv weic zuqc mbuo maiv hiuv. Pou-tong nyei buatc, pou-tong nyei oix nor, buatc horpc gau, buatc horpc gau, buatc longx gau, mv baac Tin-Hungh nyei oix naaic, buatc Tin-Hungh mv oix, Tin-Hungh buatc mv horpc nyei oc. Pou-tong naaic nduov wuov, mbuo lunx baan nzengc hiuv general, general, ninh mbuo nyei nduov wuov general nyei jauv, mbuo buatc daaih buatc longx nyei oc. Mv baac nduov wuov Tin-Hungh buatc mv longx nyei oc, mv horpc nyei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc, oix zoux haaix nyungc naaic mbuo oix zuqc daux gaux ndaangc nyei, daux gaux tov Tin-Hungh ndaangc, liuz mbuo cingx daaih zoux oc. Mv dungx mbuo ganh caangv mingh zoux ndaangc oc. Oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo hnangv haaix nyungc haih zoux duqv fai zoux mv duqv oc. Hnangv naaic, mv dungx ei mbuo ganh hnyouv mingh ndaangc Yesu oc. Saadaan dorh baamh gen mbuo qiemx zuqc nyei nyanc hopv oc, se mbuo mangc duqv nduov wuov nqaengc nyei aqv. Ninh dorh in, diuv, in-mbiaatc, กัญชา, la'mbie la'haaix, sieqv mienv nyei orv la'haaix, ziex nyungc maaih camv nyungc nyei. Ninh dorh deix jauv daaih yuoqc mbuo, daaih nduov mbuo, daaih nduov mbuo baamh mienh yangh dorngc jauv. Saadaan zungv nduov Yesu. Mbuo buatc Saadaan ninh nduov Yesu, yuoqc Yesu, yuoqc Yesu zoux dorngc Tin-Hungh nyei mouz deic. Mv baac nduov maiv zuqc Yesu nyei oc, yuoqc yaac yuoqc maiv zuqc Yesu oc. Saadaan gorngv mbuox Yesu, Se gorngv meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Saadaan ninh oix nduov Yesu, oix yuoqc Yesu hnangv naaic gorngv. Mv baac nduov maiv zuqc Yesu oc, yuoqc maiv zuqc Yesu, weic zuqc Yesu benx Tin-Hungh, benx baamh mienh yaac benx Tin-Hungh nyei oc. Yesu gorngv, Mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux-joux waac oc. Mbuo buatc ndau Yesu ninh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih dau, dorh Ging-Sou nyei waac daaih dau, dau Saadaan. E^fe^so 6 zaang 17 yiemc, E^fe^so 6 zaang 17 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei waac se benx Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. Aengx Hipv^lu 4 zaang 12 yiemc, 13 yiemc oc. Hipv^lu 4 zaang 12 yiemc, 13 yiemc yaac gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengh laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv yietc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx oc. Mbungv-fim caux mbungv-daux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic oc. Ninh gorngv maiv maaih haaix dauh haih bingx duqv jienv oc, maiv maaih haaix nyungc haih bingx duqv Tin-Hungh jienv. Daaux nzuonx maanc muotc yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien koi nqoi nzengc. Mbuo yaac oix zuqc zorqv mbuo nyei nyungc nyei ga'naaiv oc, binv mengh mbuox ninh oc, binv mengh gorngv mbuox Tin-Hungh nyei oc. Dongh mbuo zoux daaih maiv horpc nyei jauv nor, mbuo oix zuqc nyiemc mau oc, nyiemc bun Ziouv Yesu oc. Mv dungx bingx, bingx yaac bingx haaix jienv, bingx jienv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zoux liuz caux-bouc zoux fai mv zeiz caux-bouc, mv baac mbuo zoux liuz haiz wuov, mbuo zoux dorngc mi'aqv nor, zuqc tov zuiz, tov zuiz, nyiemc zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Mv dungx bingx oc. Se gorngv mbuo hnamv jienv gorngv bingx, bingx, nziex haih bingx duqv jienv nor, haih bingx jienv oc. Mbuo bingx duqv baamh mienh jienv daaih baav, hnoi baav nyei, mv baac Tin-Hungh nor haih bingx jienv oc.